Nakaawat ti BNE iti Manalon iti iliti paway kas paset ti masungadanen at sempo ti panagmumula when the first cropping season. Umabot ti 2,261 ti upon a batch ang nakaawat ti BNE ken dagiti miyembro ti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno RSBSA. Naangay ti distribusyon iti Municipal Crop Warehouse barangay Mumulaan, iti metlaeng nasa o nga ili. Inisyatibo da ito iti Department of Agriculture tapno na masuportaran dagiti Manalon kada iti panagsagsagana dan nga agmula. Kaligaguma na ti departamento ang masapasap amay ka na ti BNE dagiti Manalon na isunto ti usarenda kada ito at tiyempo ket dito yung agtultuloy ti produksyon tapno may pasigurado ti food security. Presente met ni Mayor Sheila Galano, tiya pa nakaibunaw dagiti BNE, idinto maragsakan met dagiti Manalon, iti dayto libre manen anaited sa dakwada. Damag iti iliti paway sa 99.5 as lawag Idol John Tin Tatak, ORMN.